Кадышевтің адынаң культура кіні Хакасияда узанар киректі тастабас, аны иргі оңдайларға тӧстеніп, тиліт парар пӧгіннең чылда ікі хатап ӧнетін ӱгредігліг чыылығ иртірче. Мында чон устарына, клубтар тоғынҷыларына наа пілістер, кӧстеглер пирілче. Пу оңдайнаң тузалан халарға кӧп кізі харасча. Тоосхам музыкальный училищеде, минің диплом пар позымның, хоостаҷаң. Че ниме, тус ӱгренчеткен 20 азыра чыл, аннаңар пос хоостапчам, мин позым хоостапчам, че пасхаларын кӧріп аларға, ну, ниме, наа чоохтирлар піліп аларға сағынчабыс. Проектті Кадышевтің кіні Хакас хазна университедінең хада пірге толдырча. Учёныйлар узанар пурунғы кибірлерні істезіп, оларны амғы оңдайларнаң хайди палғалыстырарға чарыт пирчелер. Искусствовед Эльвира Казанцеваның чооғынаң, кізі искусствоны иң пастап чӱрек-кӧңнінең паалапча. Хайдағ хайхастығ, хайди чахсы иділ парған. Че сурастырығ танығларынаң амғы тӧл телевидение паза интернет сылтаанда пу кирекке хайди даа соох хайча, хайхап пілбинче. Аннаңар олған узахты кічігдең сығара чон чайаачызына кӧніктірерге кирек. Анда тізең чонның кибірі, оңдайы, хылығы. Халғанҷы чылларда ааллардағы клубтарда пу тоғыс апарылча. Оолах-хызыҷахтарны пағос саларға, ағасты киртерге паза пасха даа киректерге ӱгретчелер. Кічігдең сығара ӱгредіп одырзаң, олар постары кӧнікчелер. Пос чиріне хынарға, пос тіліне хынарға. Піс ол саринаң кічігдең сығара апарчабыс. А піди семинарларға чӧрзе, кӧп ниме піліп алчабыс. Теориядаң пасха ӱгредігліг чыылығларда мастер-класстар иртірілче. Мында алған тиксі піліс тоғыста уғаа чахсы полысча.